Hi! Kamusta ka mo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanay naman kita parte sa pahamot. Ini nga pahamot nga luyag ko istorya sa inyo subong tawag siya The One, Luminous Night for Men. Iyan ni siya ni Dolce and Gabbana. Panglalaki ni siya, pero kung luyag mo siya suksokon, bahala ka pag gusto ka. Ano ni siya kung simutan. Bali mainit kag spicy kag hindi sado katamis. Kanami ilang gid sa iya kay may ara siya prutas nga dates, no? Kabalo ka mo sing dates ng prutas nga uso sa Middle East. Amo ni siya ang nota nga nakabutang diri siya kanami gid simutan, no? Nami gid kag angay ni siya sa tugnaw nga panahon. Ang temperatura nga angay para siya is between 50 degrees Fahrenheit to 70 degrees Fahrenheit o kung 10 degrees Celsius to 21 degrees Celsius. Ano ang iya nga mga nota? For the top, we have black pepper, basil, kag bergamot. Na visitor siya nga bergamot kag masimutan mong black pepper nga gahatag siya pagka-spicy. For the mid, we have dates, sage, kag geranium. Ang dates masimutan mo gidya kanami siya. Hindi isado katamis pero kanami gidya simutan, no? Kanami galigi siya. No, for the base, we have amber, incense, kag sandalwood. Na ang amber gahatag siya pagkainit. Kag ang sandalwood, amo nang gahatag siya pagkakahoy nga hamot, hindi gitsado, no? Kag may incense ni siya na para hindi lang siya spicy pero may pagka-smoky pagid saya. Na kanami ni siya suksok ko, no? Kag paborito ko ni siya sa tanan nga The One nga flanker. Kung namian ka mo sini nga pahamot, pabalaan nyo lang ko. Kag kung may mga iban pa ka mo nga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin nyo lang sa comment section. Sa daso naman, bye-bye!